Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 5, Prodi S1 Keperawatan Universitas Asia Surakarta. Mari belajar etika batuk dan bersin yang benar. Kemarin ada tugas nggak sih? Ada sih kemarin. Tugas apa? Itu loh yang IDK itu yang kalau nggak salah buat kelompok. Masa aku nggak tahu? Mungkin kamu tidur kali. Aku nggak tidur ya. Duh, kalau bersin dan batuk jangan seperti itu dong. Kamu tahu nggak, kuman yang ada di tanganmu itu bisa berpindah ke HP-ku dan menyebar ke orang lain loh. Loh, terus gimana cara yang benar? Ini aku kasih tahu ya. Yang pertama, ketika kamu batuk dan bersin, ambil tisu. Setelah itu tutup mulut dan hidungmu seperti ini. Haji. Nah, lalu buang tisunya ke tempat sampah ya. Kalau lagi darurat, tidak ada tisu atau masker, jangan pakai tangan, pakai lengan bagian dalam seperti ini. Kenapa harus lengan bagian dalam? Karena lengan bagian dalam jarang disentuh sama orang lain, jadinya aman. Oh gitu ya. Lagi pada ngapain nih? Kita lagi mengedukasi Isna karena tadi dia batuk dan bersinnya kurang tepat. Aku lagi sakit ya, Isna. Iya. Isna kalau lagi sakit perut itu wajib pakai masker. Nah, jadi caranya itu tutup hidung sampai bawah dagu ya. Aku kasih buat kamu. Kasih. Soalnya kayak gini. Iya, bener kayak gitu. Betul. Terakhir, apapun cara yang kamu pakai, segera bersihkan tangan dengan sabun atau hand sanitizer. Terapkan Etika batuk dan bersin untuk cegah penularan penyakit. Sekian video edukasi dari kelompok 5. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Ingat, cegah kontaminasi adalah tanggung jawab kita bersama. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Thank you guys. Sehat-sehat kalian dan jaga diri kalian. Dan ingat guys, kalian sudah melalui banyak rasa sakit. Kalian kuat, kalian bisa lalui lebih banyak rasa sakit itu. Karena sekali lagi guys, gue bilang ke kalian guys, Tuhan gak akan memberikan cobaan yang tidak disanggupi oleh hambanya guys. Semua yang kalian lalui itu guys sudah sejalan Tuhan. Dan Tuhan tahu kalian bisa melalui itu ya. Kalian kuat guys, thank you. Brando Winda, signing out.